4 stycznia wspominamy świętą Genovefę Torres Morales, dziewicę. Genovefa urodziła się 3 stycznia 1870 roku w Alnemara w Kastylii w Hiszpanii. Była najmłodszą spośród 6 dzieci. W wieku 8 lat straciła rodziców i 4 rodzeństwa. Została sama z młodszym bratem José. Musiała się nim opiekować, co nie było łatwe. José był krnąbrny. Zadawał się z podejrzanymi kolegami. Kiedy 2 lata później Genovefa natrafiła na książkę z życiorysami świętych, odkryła, że wsłuchiwanie się w wolę Bożą prowadzi do szczęścia. To pomogło jej dźwigać ciężar trudnego życia. Gdy miała 13 lat, lekarze musieli amputować jej lewą nogę z powodu gangreny. Zabieg odbył się w domu, co wiązało się z brakiem odpowiednich warunków higienicznych i wywołało kolejne cierpienia. Genovefa musiała odtąd poruszać się o kulach, wymagała pomocy innych osób. W 1885 roku zamieszkała w prowadzonym przez karmelitanki sierocińcu. Przez 9 lat żyła tam z innymi dziećmi, ucząc się krawiectwa. Jej kierownikiem duchowym był kapłan, który później wstąpił do jezuitów i założył leprozorium. Dzięki jego radom Genovefa dojrzała duchowo. Pragnęła wstąpić do Zgromadzenia Sióstr Miłości, ale nie przyjęto jej z powodu fizycznej ułomności. Opuściwszy mury sierocińca, rozpoczęła wspólne życie wraz z 2 towarzyszkami. Na swoje utrzymanie zarabiały krawiectwem, dużo czasu poświęcały na modlitwę. Za radą przyjaciół zaczęły tworzyć wspólnotę religijną dla kobiet, dotkniętych chorobą lub ubóstwem. W ten sposób w Walencji powstała wspólnota Najświętszego Serca Jezusa i od świętych aniołów, zwana popularnie Angelikami. Podstawą duchowości stała się częsta adoracja Najświętszego Sakramentu, stąd siostry czerpały siłę do służby potrzebującym, opuszczonym i chorym. W ciągu kilku lat kolejne domy powstały w całej Hiszpanii, a potem także poza jej granicami. Genovefa zmarła w opinii świętości 4 stycznia 1956 roku w Saragossie. 29 stycznia 1995 roku święty Jan Paweł II beatyfikował ją, a podczas wizyty w Madrycie 4 maja 2013 roku dokonał jej kanonizacji. Módlmy się. Panie nasz Boże, Ty hojnie obdarzyłeś łaską świętą Genovefę, dziewicę. Spraw, byśmy na ziemi naśladowali jej cnoty i razem z nią radowali się w niebie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.